Kecap merupakan salah satu bahan makanan yang sering digunakan sebagai bumbu penyedap di berbagai masakan di seluruh dunia. Namun selain sebagai bahan makanan, kecap juga diyakini dapat membantu menyembuhkan batuk. Mitos ini mungkin berasal dari pengalaman tradisional atau cerita-cerita dari masa lalu. Namun, apakah kecap benar-benar efektif untuk mengobati batuk atau hanya sekedar mitos belaka? Sejauh ini tidak ada bukti ilmiah yang menunjukkan bahwa kecap dapat digunakan sebagai obat untuk mengobati batuk. Sebagai bumbu masakan, kecap terdiri dari berbagai bahan seperti kedelai, garam, gula, dan bahan-bahan lainnya yang dapat memberikan rasa dan aroma yang unik pada masakan. Namun kecap tidak mengandung bahan aktif yang diketahui dapat mengobati batuk. Sementara itu, untuk mengobati batuk, biasanya digunakan obat-obatan yang mengandung bahan aktif seperti dextrometorphan atau guaifenesin. Obat-obatan ini memiliki efek ekspektoran, yaitu membantu melonggarkan lendir dan dahak yang menumpuk di saluran pernapasan sehingga memudahkan untuk dikeluarkan. Namun meskipun kecap tidak bisa digunakan sebagai pengobatan untuk batuk, mengkonsumsi kecap secara teratur dapat memberikan manfaat kesehatan. Kecap yang terbuat dari kedelai mengandung protein nabati, serat, vitamin, dan mineral yang dapat membantu meningkatkan kesehatan tubuh secara keseluruhan. Namun seperti halnya dengan makanan lainnya, kecap harus dikonsumsi secara moderat dan tidak berlebihan untuk mencegah efek samping yang mungkin terjadi. Secara keseluruhan, kecap tidak dapat digunakan sebagai pengobatan untuk batuk dan merupakan mitos belaka. Namun mengkonsumsi kecap secara moderat sebagai bumbu masakan dapat memberikan manfaat kesehatan bagi tubuh secara keseluruhan. Jadi jika Anda mengalami batuk yang berkepanjangan atau gejala yang tidak membaik, disarankan untuk berkonsultasi dengan dokter untuk mendapatkan diagnosis dan pengobatan yang tepat.